Ari lain ari durang duo suku. Oh, mako dilapehlah anak mudo surang jo baduo ka ilia, ka mudiak, ka tapi, ka tangah. Nan bacapek kaki baringan tangan, capek kaki baringan tangan, capek kaki nak panaruang, ringan tangan nak pamacah. Mambaokan kato sabuah, mambaokan rokok sabatang, siriah sakapua, kato sabuah, manamui niniak mamak kito urang sapuluah, sarato anak bapak, ipa bisan, sarato bek arek karang badago. Bak durang sado itu, siriah bacabiak, pinang bagatok. Siang babilang ari, patang batiupan malam, lah tibo di ari samalam nangko. Janji bakarang batapati, kara bamuliakan. Labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik. Arak irian sapanjang jalan, tibo di simpang lah mangelok, lah tibo di laman taguah. Kasiak takaka lah bapijak, aia taganang lah bacibuak. Janjang batingkek, bandua dilamiak, lah lalu ka ruang tangah. Lapiak takambang lah bakaduduak, duduak no saedaran selo, tagak no saedaran tapak. Pun batonyo lai nan ka manjadi buah parundian di tamenang kabake ambo. Kok lai taragak takana takilan di ati di dunsanak nan datang pulang sabondong, lah patuik di tangan. Kabitu bana lalu tamenan. Ayo ma tamenan. Sapanjang parundian tamenan nan taranta ka ambo, iyolah di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi, ambo bao pulo rundian tamenan tu manjapuian ka babarino, lai dalam adaik kato dibao jo bapakai tamenan. Ambo pai jo bapakai tamenan ko nanti lai sakaba. Siapa ini? Siapa ya? Indo je lah. Hah? Indo lah. Oh, ni. Indo awak. Nyi Indo, nak baiyo je nyak sabanta nyak. Di mana nyak? Apa nanti ma nyak? Jawab Indo. Ma nyak. Sabalum buah kabanaran ambo anta ka inyiak, ndak tatapiak mato padang, ndak tasanggah matoari, rila jo maaf dulu nyiak. Sambah manyambah kito kapado Allah, salawat kapado Nabi, kabanaran tibo ka inyiak. Nan ka jadi buah kabanaran ka inyiak kini tu, panjang bakarek, singkek bapakai, singkek-singkek tibo nyo nyiak. Dikasingkeknyo kini tu, lah tibo pulo parundiang dari dunsanak kito satampuah lalu pulang sabondong. Nan taribak ka nan rapek, tatubuak ka badan diri Sutan Pangulu. Kok sakadar kato lah bajawek, sakadar gayuang lah basambuik. Cuman, supayo ka ateh nak sapucuak, ka bawah nak saurek, nan ka babari no bajapuik an kini tu. Sampai ya, Sati. Sampai nyo. Manyambah pado Allah, basalawat pado Nabi, buah parundiang Sati jo nan bakumbalian. Yo. Jadi buah parundiang di Sati bakeh ambo tu panjang bakeh singkek, bakeh singkek. Singkek dulu mangko di parundiangan di Sati lalu sanjusui kabake Sati. Kok di pangulu sayo lah kato lah, lah yuang lah basambuik. Rumah nan ka bari nan lah bajapuik kabake Indo kan baitu bana lalu no Sati. Iyo bana nyo. Sama Sati. Lainnyo. Daerah sapuluah alai duo tigo, sarato dunsanak sudah duduak. Ambo bawa kato Sati tu, baiyo bapakai, di dalam adaik kato nan baitu, Sati. Sampai nyo. Batualah, Sati. Samulo kabanaran taranta bakeh inyiak, nyo inyiak lah di adaik nan bapakai, lah di cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, dek urang sapuluah sarato dunsanak salang paka kajo pokok ado duo tigo, dibaok pulo parundiang ambo manjapuikan ka babarinyo lai dalam adaik kato baok jo pakai kan baitu lah nyo. Samulo taranta kabake inyiak supayo gantiang nak putuih, biang nak cabiak gantiang nak putuih, baolah kato jo pakai inyiak mananti ma nyiak. Ambo pai jo bapakai Sati mananti saba. Sakiro-kiro. Iyo, itu, dan Indo. Hari. Kecik. Umur. Cok. Hari Indo. Sati. Lainnyo? Ini yang bali. Di nanti nyo. Jadi, sabanta ko parundiang Sati lai, Indo bolo kato, ayo bana pakai kabake rasa tugas, rasa dosa nak sangka duduak. Iyolah. Tapi pulo bana sampai paham Sati ado dia. Sampai waktu Sati. Iyo. Tantang kini tu tantang taragak takana, takilan dia. Tatangalah, buah bari rasa tugas Sati. Sampai nyo? Batualah Sati. Jadi, sabanta ko parundiang ambo inyiak baok baiyo katonyo pakai ka dapan niniak mamak kito urang sapuluah sarato dunsanak salingka duduak. Ruponyo lah rapek pulo bana sapai, bulek aia ka pambuluah, bulek aka ka rimbo, bulek kato ka bapakai. Sapakaik baliau manta ka inyiak, inyiak manta sampai ka ambo. Alah kantanyo kini tu satantangan jo taragak takana takilan di ati. Katangahkanlah kato baliau. Kurang laweh tapak tangan jo niro kami tampuang ka baitu lalu nyo. Banyak. Dek nan dijuluak lah lareh, nan disaru lah datang, ujan ko bapuun, paneh ko barasa, ka itu di baliak angkasa nyo. Pito antiannyo. Sudah ni lah, Bang. Boleh, ya. Tuan ambo tu Minan, parundiang kambali. Oh, ma tu Minan? Dina sabanta ko, dari sabanta ko parundiangan tu Minan, di ambo lah babao kato jo baiyo ka adapan niniak mamak kito urang sapuluah sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham syukur di baliau mantang ka ambo, di ambo mantang sampai ka tu Minan. Alah ka antano. Di tantangan taragak takana takilan di ati. Katangahkanlah kato baliau, kurang labiah tapak tangan jo niru kami tampuang. Kolah buah bari baliau na ambo anta sampai ka tu Minan. Sampai tu Minan. Yolah. Yolah. Sinan bana tibo tu Minan. Lai tu Minan. Tu ari barantian. Ka tangah lah. Ka tangah lah tu Minan. Cak singkek tu Minan. Bakapa bajalan manangku, bakapa manakudu. Oh, mangati nan sabarek manimbang, merahkanlah sakian maupun mata sabagai pangulu. Sampai tu Minan. On. Dina sabanta ko parundiangan kito, kok balayiannyo sampai ka bapulau, bajalannyo sampai ka bateh. Caliak jauah balayang, caliak ampia batukian, bakapa banangkodo, bajalan banan tuo. Manimbang nan dak samo barek, mangati dak samo merah. Dak duduak baiyo tagak baramuah lo jo ambo, ka bitu bana lalu tu Minan. Ah, ma tu Minan. Sapanjang parundiangan tu Minan nan tarantau ka ambo, iyolah di adaik nan bapakai cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi, ambo bao pulo rundiang tu Minan tu manjapuik ka babarino lai dalam adaik, kato dibao jo bapakaik tu Minan. Ambo pai jo bapakaik tu Minan ka mananti lai saba. Saba lah, tunggu pai siko. Harus sati. Sorry, sorry. Nan ka jawabnyo, kandak bari mintak balakuan. Tapi, dilapeh salai. Tanah lintah, jauah nak bantaro. Jauah nak bantaro. Jauah nak bantaro. Tuan Minan, parundiangan kambali. Di nan sabanta ko parundiangan Tuan Minan, di ambo lah babawo kato jo baiyo ka adapan niniak mamak kito urang sapuluah sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham sukua dibilang mantang ka ambo, di ambo tasampai ka Tuan Minan. Alah ka anta no. Di tantangan kandak dunsanak nan datang pulang sabondong. Kandak biaso bari, pintak biaso palakuan. Tapi cuma limbak lampia di ateh nantun, dak tarago bakisa duduak, di lapiak nan salai, di tanah nan sabingkah, jauah nan dak bantaro. Ampia nan dak badakuan. Ko lah babari bilang, antah sampai ka Tuan Minan. Sampai Tuan Minan. Sakali ko. Sakali ko cubo. Sakali ko. Di mana tibo Tuan Minan? Ado lo jawab. Pak pernah lo. Duduak dak baduselo, tagak dak baereng bahu. Dari ambo lah, ambo dulu. Ambo bawo jo pakai. Ambo bawo jo pakai nanti, Tuan Minan. Nanti jo. Oh, tak berlaku ni kena orang. Itu rambak-rambak ni. Oh, Tuan Minan, parundiangan kambali. Di nan sabanta ko parundiangan Tuan Minan, di ambo lah babawo kato jo baiyo ka adapan niniak mamak kito urang sapuluah sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham sukua dibilang mantang ka ambo, di ambo antah sampai ka Tuan Minan. Alah ka anta no. Kandak bari, pintak palakuan. Ko lah babari biliau namo antah sampai ka Tuan Minan. Sampai Tuan Minan. Nan ma tibo Tuan Minan? Tu bari parantian tu.